Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта Чӑваш Ен, студире Владимир Тимофеев, акӑ ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Ачасене ҫӗнелнӗ шкулсем кӗтсе илӗҫ. Республикӑри 18 вӗренӳ учрежденинче тӗп юсав пырать. Кашни тытӑмра улшӑнусем, сӗнтӗрвӑррисем районӑн ҫур ҫулти социаллӑ пурнӑҫпа экономикӑн кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ. Банк карттипе йывӑрлӑхсем пур. Яваплӑ специалистсем обществӑлла транспортра тӳлемелли майсемпе кӑсӑкланчӗҫ. Авӑнсан та хуҫӑлман Канаш районӗнчи 96 ҫулти тыл ветеранӗ пурнӑҫӑн кашни саманчӗпе савӑнма вӗрентет. Вӗренӳ учрежденийӗсем ачасене кӗтсе илме хатӗрленеҫҫӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре 18 шкула тӗпрен юсаҫҫӗ, 29-шӗнче спорт залӗсене ҫӗнетеҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ строительсен ӗҫӗпе кӑсӑкланса хӑш-пӗр пӗлӳ ҫурчӗсене ҫитсе курчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти виҫҫӗмӗш шкула тапхӑрӑн-тапхӑрӑн юсаҫҫӗ, ҫурта тул енчен ҫитес ҫул ҫӗнетме палӑртнӑ. Кӑҫал шалти ӗҫсене туса пӗтерме тӗллев лартнӑ. Чи малтанах ачасен хӑрушсӑрлӑхне шута илнӗ. Пӳлӗмсене, коридорсене тата спорт залне хальхи йышши сӑнав камерисемпе тивӗҫтернӗ. Пурӗ 32 вӗсем. Унсӑр пуҫне пӗлӳ ҫуртӗнче тепӗр ҫивӗч ыйту пулнӑ. Проводасем питӗ начар состоянинчеччӗ. Заменӑна кирлӗччӗ. Ҫавӑнпа та вот халь тендер хыҫҫӑн эпир кунта ӗҫле пуҫларӑмӑр. 17-мӗш майран. Вот 10-мӗш августра эпир кунта ӗҫсе пӗтересшӗн. Ишлей шкулне вара кӑҫалах тӗпрен юсаҫҫӗ. Ӗҫсене рабочисем ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнче туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Чи пахи шывпа кашни вӗренӳ пӳлӗмне тивӗҫтерни. Малтан кун пирки ӗмӗтленнӗ ҫеҫ. Ремонтчен пирӗн шкулта хӑш-пӗр классенче чӑнах та шыв пулман. Халь эпир ремонт хыҫҫӑн родительсем савӑнаҫҫӗ, ачасем те савӑнаҫҫӗ, пирӗн хамӑр учительсем те савӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпир кашни класа темелле халь шыв кӗртрӗмӗр. Кӑҫал вӗренӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн шкулсене ҫӗнетме республика хыснинчен 300 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Шупашкар районӗнче Тренкассинчи пӗлӳ ҫуртӗнче кӑҫал спорт залне юсаҫҫӗ. Ҫакна ачасем ҫеҫ мар, ҫитӗннисем те кӗтнӗ. Вӗсем те сывлӑхне ҫирӗплетме тӑтӑшах кунта ҫӳреҫҫӗ. Малтан ҫакна душ кабинет ҫукчӗ. Эпӗ ачасем халь тренировкӑсем хыҫҫӑн тухаҫҫӗ. Тарланӑ вӗсем, ҫӑвӑнмалла, тасалмалла. Ӑна тума пултарайман. Ҫавӑнпа та эпир шутларӑмӑр, душ кабинисӗр пулма пултараймасть. Ҫавӑнпа лартрӑмӑр душ кабинине те. Вот вара халь мӗнле илемлӗ, пӗрех ҫак кабина халь пирӗн те упрамалла кӑна. Физкультура урокӗсене Ҫӗрпӳ районӗнчи Чиричкасси шкулӗнче вӗренекенсем те хаваспах ҫӳреме пуҫлӗҫ. Кунта та спорт залӗнче ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсем йӗркеленӗ. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ спорт хатӗрӗсем туянма район хыснинчен 100 ытла пин тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ матсем илесшӗн, оборудованисем илесшӗн, ҫӗнӗ оборудованисем тата ҫӗнӗ мечкӑсем илесшӗн. Мечкӑсем тоже питӗ кивелсе пӗтрӗҫ пирӗн. Ачасем питӗ мечӗкпе вылясшӑн. Ҫапла майпа республикӑри 29 шкулти спорт залне ҫӗнетӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Никита Углев. Министрсен кабинечӗн председателӗ Иван Моторин Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗн кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулти ӗҫ кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетнӗ канашлӑва хутшӑнчӗ. Районӑн паянхи кун-ҫулӗ тата малашнехи тӗллевӗсем пирки сюжетра. Районшӑн пӗлтерӗшлӗ пулӑмсенчен пӗри 230 ҫын пурӑнакан Кайри Шӗнерпуҫ ял клубне юсани. Ҫакна «Культура малой родины» федераци проекчӗпе тума май килнӗ. 1 миллион ытла тенкӗпе ҫурт тӑррине, чӳречесемпе алӑксене ҫӗнетнӗ, электричество тытӑмне улӑштарнӑ. Чӑваш Республики, Сӗнтӗрвӑрри район администрацийӗ, пирӗн Шуршӑл ял хутлӑхӗ тата ял ҫыннисем пулӑшнипе ҫакӑн пек илемлӗ ҫурта кӗтӗмӗр эпир. Уншӑн эпир пурте савӑнатпӑр. Ҫак ҫурта 1991 ҫулта хута янӑ пулнӑ. 30 ҫул хушшинче пӗр юсав ӗҫӗ те пулса иртмен пирки ҫак пирӗншӗн питӗ пысӑк парне пулчӗ. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Эльвира Николаева ертсе пыракан илем фольклор ушкӑнне малашне тата кӑмӑллӑрах пулӗ ҫӗнетнӗ ҫуртра ӗҫлеме. Ҫавӑн пекех кунта ачасемпе аслисем валли ултӑ кружок пур. Унта куллен 96 ҫын ҫӳрет. Клубрах ялти библиотека вырнаҫнӑ. Вулавӑша юсанисӗр пуҫне ҫӗнӗ техникӑпа тивӗҫтернӗ. Пӗтӗмлетӳ канашлӑвне Сӗнтӗрвӑрринчи пӗрремӗш гимназире ирттерчӗҫ. Ял хуҫалӑхра культура, вӗренӳ тытӑмӗсенче, сывлӑх сыхлавӗнче еплерех улшӑнусем пулни пирки район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Анатолий Мясников каласа пачӗ. Иртнӗ ултӑ уйӑхра тӑватӑ инвестици проекчӗпе ял хуҫалӑх техники туянма май килнӗ. Халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли программӑпа тата 14 проект ӗҫе кӗртнӗ. Вӑл шутра Шӗнерпуҫӗнче ҫул юсанӑ, Кукашни ял тӑрӑхӗнче ӑпӑр-тапӑра пӑрахмалли контейнерсем вырнаҫтарнӑ, Ҫӗньял Упакассинче урамсене ҫутӑ кӗртнӗ. Сывлӑх сыхлавӗнчи ыйтусене уйрӑм тимлӗх. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне Октябрьскинчи поликлиникӑна тӗпрен юсаса пӗтермелле. Ҫак уйӑхра Сӗнтӗрвӑрри районӗнче тепӗр икӗ фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлмалла. Шкулсенче ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне кӗтсе илме хатӗрленеҫҫӗ. Сӑмах май, ятарлӑ программӑпа килӗшӳллӗн халӗ Чӑнкасси шкулӗнче спорт залне юсаҫҫӗ. Урхас Кушкӑри вӗренӳ учрежденийӗнче те ӗҫ вӗрет. 19 миллион тенкӗ укҫапа ҫурта тӗпрен ҫӗнетеҫҫӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр лаптӑкӗпе тивӗҫтерессипе Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗ республикӑра 12-мӗш вырӑнта. Кӑҫал черете тепӗр 28 ҫемье тӑнӑ. Тӑваттӑшне патшалӑх пулӑшӑвне кӳнӗ. Пирӗн бюджета ӳстересси, пирӗн чи мӗнле калама, пысӑк тӗллев. Вара ун хыҫҫӑн эпир ытти пӗтӗм ыйтусене хамӑрне татса пама пултаратпӑр. Мӗншӗн тесен ҫулсем те, шкулсем те, садиксем те, больницӑсем те, вӗсем пурте ҫыхӑннӑ бюджетпа. Бюджета ӳстерес тесессӗн, паллах, пирӗн налук тӳлекен предприятисене ытларах ӳстермелле. Сӗнтӗрвӑррисене хумхантаракан ҫивӗч ыйту хулари ӑшӑ тытӑмӗ. Юсани усси ҫук. Ҫавӑнпа ҫывӑх вӑхӑтра котельнӑйсене ӑшӑ тытӑмне тӗпрен ҫӗнӗлле тӑвас енӗпе проект хатӗрлемелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Михаил Солин. Паян сывлӑш десант ҫарӗсен кунӗ. Кӑвак беретсем ӑна кашни ҫулах анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енре те тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртет. Сывлӑш десант ҫарӗсене йӗркеленӗренпе кӑҫал 89 ҫул ҫитет. Пирӗнсӗр никам та девиза тӗпе хуракансен тӗлпулӑвӗ юлашки вӑхӑтра ытларах ҫемье уявӗпе кӗртет. Десантниксем мӑшӑрӗсемпе, ачисемпе, мӑнукӗсемпе пуҫтарӑнаҫҫӗ. Уяв паян ирех Шупашкарти аэроклубра пуҫланать. Енчен те ҫанталӑк лӑпкӑ пулсан унта парашютпа сикекенсем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартӗҫ. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ ӑмӑрту иртӗ. Вунӑ сехетре асӑну паркӗнчи Мухтав монуменчӗ умне чечексем хураҫҫӗ. Ҫавӑнтах часовньӑра кӗлӗ тӑваҫҫӗ. Ас илтеретӗп, паян православи тӗнне пӑхӑнакансем Илья пророка асӑнаҫҫӗ. Ку ҫветтуй десант ҫарӗсене сыхлакан шутланать. Унтан пухӑннисем Ҫӗнтерӳ паркӗнчен Франко, Калинин урамӗсемпе речниксен тӳремне ҫити утса анаҫҫӗ. Ҫавна май транспорт куҫӑмне чараҫҫӗ. 11 сехет ҫурра юханшыв порчӗ ҫывӑхӗнчи лаптӑкра савӑнӑҫлӑ пуху пуҫланать. Уяв 14 сехетчен пырать. Федераци саккунне улшӑнусем кӗртнӗрен обществӑлла транспортра банк карттипе тӳлесси йывӑрланнӑ. Республикӑн транспорт министерствипе хула администрацийӗнчи специалистсем ирттернӗ рейд ҫӗнӗлӗх пур маршрута пырса тивменнине кӑтартса панӑ. Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Темиҫе кун каялла банк карттисемпе пӑтӑрмах сиксе тухнӑ хыҫҫӑн хула администрацийӗн специалисчӗсем рейда тухрӗҫ. Вӗсем муниципалитет тата муниципалитет хушшинче ҫӳрекен обществӑлла транспорт терминалӗсене тӗрӗслерӗҫ. Кӑҫал утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен федераци саккунне улшӑнусем кӗртнӗ. Вӑл пассажирсене турттаракан обществӑлла транспортра контрольпе касса техникине усӑ курассипе ҫыхӑннӑ. Малашне автобусра, троллейбусра, маршруткӑра халӑха кӳрекен ҫӑмӑллӑха фискаллӑ чекпа ҫирӗплетмелле. Унта усламҫӑн ячӗ-шывӗ, налук тӳлекенӗн ИННӗ, касса, налук органӗнче регистрациленни ҫинчен калакан номерсем пулмалла. Ҫакна тӗпе хурса усламҫӑсем онлайн-касса туяниччен банк карттисене обществӑлла транспортра вӑхӑтлӑх йышӑнма чарнӑ. Анчах та ҫӗнӗлӗх пӗрлехи транспорт карттисене пырса тивмест. Вӗсене унчченхи пекех йышӑнаҫҫӗ. ЕТК пӗрлешӳ пассажирсене турттаракан пур усламҫӑна терминалсене фискаллӑ шутлав ҫине куҫарасси ҫинчен калакан килӗшӳсем тума сӗннӗ. Кун пек документ хальлӗхе тӗп хулари икӗ предприниматель ҫеҫ хатӗрленӗ. Апла пулин те ытти маршрутсенче банк карттисене фискаллӑ чек памасӑрах йышӑнаҫҫӗ. Ҫапах та пӗр ҫӗнӗлӗх пур. Харӑсах темиҫе билет илме май ҫук. Черетлӗ операци тӑвиччен 10 минут кӗтме тивет. Хула администрацийӗнчи тата транспорт министерствинчи специалистсем тӳлемелли тӗрлӗ мая тӗрӗслерӗҫ. Пассажирсемпе автобус водителӗсен, кондукторсен кӑмӑл-туйӑмне ыйтса пӗлчӗҫ. Банк карттисемпе терминалсем мӗнлерех ӗҫлесе пыраҫҫӗ? Йӗркеллех ӗҫлеҫҫӗ халь пока. Пӗрер билет параҫҫӗ, ытлашши памаҫҫӗ. Самый малтанах. Пассажирсем тӳлесшӗн мар пулса пӗр билет илеҫҫӗ, а тепӗр билетне уже пирӗн терминал кӑлармасть. Ҫавӑнпа пассажирсем тӳлемесӗр ҫӳрерӗҫ. Пӗр-ик-виҫӗ кун ҫавнашкал тӳлемеҫҫӗ, все пирӗн ҫук тесе. А кайран уже халь все наладилось, халь веҫ тӳрекеллӗ тӳлеҫҫӗ, пӗр билет илеҫҫӗ, ыттине вара наличкӑпа тӳлеҫҫӗ. Тӗрӗслекенсем 44-мӗш, 42-мӗш, 52-мӗш, 54-мӗш тата Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкара ҫыхӑнтаракан маршрутсене тимлӗх уйӑрчӗҫ. Муниципалитетсем хушшинчи транспортра кӑна банк карттисене хальлӗхе пӑрахӑҫланӑ. Ҫавӑнпа та пассажирсен е ТКпа, е укҫан тӳлемелле. Тӗп хула шутне кӗрекен мӗнпур обществӑлла транспорт терминалӗсем вара банк карттисене йышӑннине кӑтартса пачӗ. Хальхи вӑхӑтра усламҫӑсен саккунри улшӑнӑва каярах пурнӑҫа кӗртме ирӗк пур. Мораторий вӑхӑтӗнче онлайн-кассӑпа усӑ курманшӑн штрафламӗҫ. Ҫапах та ҫакӑ федераци саккунне пӑхӑнмалла маррине пӗлтермест. Кӗҫех ҫакӑншӑн административлӑ майпа явап тыттарма пуҫлӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Наталья Егорова, Никита Углев. Швейцарири Бельпер Кноль, Италири Качота, Скаморца тата Проволоне, Францири Бри тата Камамбер. Ҫак сырсене ют ҫӗршывран турттарса килмеҫҫӗ, Чӑваш Енрех туса кӑлараҫҫӗ. Асӑннӑ юр-вара Ҫӗнӗ Шупашкарта пӗр ҫемье хатӗрлет. Вӗсем патӗнче хӑнара пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Килте сыр тӑвас шухӑш Татьяна Ярлыковӑн декретра ларнӑ вӑхӑтра ҫуралнӑ. Хӑйӗн вӑйне кӑсӑклӑ ӗҫре тӗрӗслесе пӑхас, ачисене усӑллӑ апат-ҫимӗҫ ҫитерес килнӗ. Малтанласа ансат юр-вартан пуҫланӑ, унтан сыр тума тытӑннӑ. Пӗрремӗшӗ Кипрти халуми пулнӑ. Ун хыҫҫӑн урӑх тӗслисене туса пӑхнӑ. Тӗрлӗ майпа ӳркенмесӗр ӗҫленӗ. Тинех сыр кирлӗ пек пулма пуҫланӑ. Тӑвансем те ыйтсах тӑнӑ. Экологи тӗлӗшӗнчен таса та паха продукци чылайӑшне илӗртнӗ. Ҫавӑнпах пӗчӗк предприятие анлӑлатма тивнӗ. Хӗрарӑма упӑшкипе тӑванӗсем пулӑшсах пыраҫҫӗ. Питӗ нумай вӗрентӗм. Пӗрре тӑвап, иккӗ тӑвап, виҫҫӗ пулмасть, тӑваттӑ каять. Ҫавӑн пекех чиккӗн-чиккӗн ӗпсӗрсем тума вӗрентӗм. Чечил, сулугуни, адыгей сырӗ, моцарелла йӑлтах ҫаксене Татьяна хатӗрлеме пултарать. Сӗчӗ хамӑр патри, уйрӑм ҫынсенчен илсе тӑраҫҫӗ. Тӑватпӑр хамӑр сӗтсемпе. Ялти ҫынсем параҫҫӗ лайӑх сӗтсем. Технологие ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Ирхине сӗте тултараҫҫӗ, фильтр витӗр кӑлараҫҫӗ, унтан сивӗтеҫҫӗ, кӗвӗлтереҫҫӗ тата ытти те. Темиҫе тӗрлӗ сыр тӑваҫҫӗ Ярлыковсем. Темӗнле хутӑш та хушаҫҫӗ. Тӗрлӗ курӑк, помидор, ыхра тата ытти те. Нумаях пулмасть кунта Францири сырсене тума пуҫланӑ. Бри тата камамбер. Татьяна вӗсене мӗнле хатӗрлемеллине нумай вӑхӑт тӗпченӗ. Раҫҫейри сыр туса илекенсемпе канашланӑ. Анчах рецепт пӗлни кӑна ҫителӗксӗр. Ытларах сыра мӗнрен тунинчен тата вӑхӑтран килет. Ятарлӑ шурӑ пӑнтӑха Татьяна хамӑр ҫӗршыврах тупать. Франци ҫыннисем вӑйлӑ шӑршӑллӑ бри сырпа киленеҫҫӗ пулсан, Чӑваш Енри туянакансем ӑна хальлӗхе хӑнӑхман. Ҫавӑнпа та ҫак шӑршӑран хӑтӑлма тӑрӑшаҫҫӗ, сыра уҫӑлтараҫҫӗ. Хамӑр ҫынсене, хамӑр чӑвашсене манӑн ҫитерес килет лайӑх сырсем. Эп вӗсене чиккӗн-чиккӗн вӗрентетӗп. Вӗсем ӑнланса пыраҫҫӗ кӑштах. Тутлӑ лайӑх сырсене тума пулать хамӑр Чӑваш Енре. Татьяна вӗренме пӑрахмасть. Ҫавӑнпа вӑл малашне ентешӗсене тата ҫӗнӗ сортсемпе савӑнтарӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Наталья Егорова, Никита Углев. Халӗ реклама. Ун хыҫҫӑн Шупашкар хулин хисеплӗ гражданинӗ пулма пултаракан кандидатсемпе тата Канаш районӗнчи тыл ветеранӗпе паллаштарӑпӑр. Пирӗнпех пулӑр. Новая фотостудия «Фотограф». Принимаем заказы на работу фотографов на вашей свадьбе. Подробности по телефону 60 22 99. «Фотограф». Ваши лучшие воспоминания. Чебоксары, не упусти грандиозную распродажу. Куртки из коллекции прошлого сезона всего за полцены от 1480 рублей. Ветровки от 1000. У нас в Ермаке. Проспект Максима Горького, 49. К нам скорее приходите. Мы построим Волга-Сити. Волга-Сити – чудный дом. Счастье мы поселим в нем. Исполни мечту всей семьи. Чудесные виды, автономное отопление, парк Амазония, близость набережной, развитая инфраструктура. В жилом комплексе Волга-Сити на улице Афанасьева. Звоните 277 558. С 29 июля по 4 августа приходите в ДК «Салют» за шубой «Норка» от 30 тысяч, «Мутон» от 10. Приносите старую шубу и забирайте новую за полцены. 3 августа. Ядринский район. Поселок Совхозный. Конные бега. Кубок Чувашии 2019. В программе «Лучшие наездники Чувашии». Концерт звезд эстрады. 3 августа в 14:00. Ядринский район. Поселок Совхозный. Вход свободный. Кӑларма малалла тӑсатпӑр. Кӑҫал Шупашкар хулин хисеплӗ гражданине ята тивӗҫме пултаракансен йышӗнче ултӑ ҫын. Вӑл шутра тӗрлӗ предприяти ертӳҫисем, обществӑлла ӗҫре чылай ҫул тӑрӑшакансем, ҫӗнтерӳҫе уҫӑ хула порталти сасӑлав пӗтӗмлетӗвӗсене шута илсе палӑртӗҫ. Интернет суйлав ӗҫлеме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Хулан хисеплӗ гражданине ята хальлӗхе 35 ҫын тивӗҫнӗ. Кӗҫех вӗсен йышне хутшӑнма пултаракансен шутӗнче уяв фольклор ансамблӗн ертӳҫи Зинаида Козлова, СССР спорт мастерӗ Тихонов ячӗллӗ спорт шкулӗн инструкторӗ Валерий Львов, клиника больницинчи эндокринологи уйрӑмӗн ертӳҫи Игорь Мадянов, Чапаев ячӗллӗ завод директорӗ Михаил Резников, Чӑваш Енре ҫул тӑвакансен йӑхне пуҫаракан Игорь Рощин тата республикӑн тава тивӗҫлӗ энергетикӗ Владимир Щедрин. Уҫӑ хула тытӑмри сасӑлав ҫурла уйӑхӗн 5-мӗшчен пырать. Унӑн кӑтартӑвӗсене Шупашкар пухӑвӗн депутачӗсем пӑхса тухса пӗтӗмлетӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне хула 550 ҫул тултарнӑ кун умӗн пӗлтерӗҫ. Авӑнсан та хуҫӑлмарӑмӑр, тет Канаш районӗнчи Ӑвӑспӳрт Кипечре пурӑнакан Анна Федотова тыл ветеранӗ. Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫи кӗрленӗ вӑхӑтра вӑл ялта прожекторист пулнӑ, каҫсерен тӳпене ҫутатса тӑнӑ. Унтан медсестрара тӑрӑшнӑ, фронтран аманса килнӗ салтаксене сипленӗ. Тыл ветеранӗпе сюжетра паллашма сӗнетпӗр. Вӑрҫӑ пӗтнӗренпе чылай ҫул иртнӗ пулин те, ун чухнехи пурнӑҫа Анна Алексеевна лайӑх астӑвать. Икӗ пиччӗшӗ фронта тухса кайнӑ. Нумай та вӑхӑт иртмен, ҫине-ҫине вӗсем вилни пирки яла хурлӑхлӑ хыпарсем килнӗ. 1942 ҫулта Вӑтакас Кипеч ялӗ ҫывӑхӗнчи уйра пирӗн ҫарсем аэродром туса лартнӑ. Унта шанчӑклӑ, партире тӑракан ҫынсене ӗҫлеме илнӗ. Анна Алексеевнӑна прожекторист пулма шаннӑ. Унта пурне те илмен вӗт. Виҫҫӗне пӗр дежурство тӑнӑ, виҫ хӗрача. Усӑн уже вилсе пӗтнӗ эп пӗрле ӗҫленӗшӗн. Сехетпе тӑнӑ вӑхӑт-вӑхӑтпа. Ҫав сехет ҫитет те пухса кап, ман сехет пулать те эп ҫав вӑхӑтра анса канап, ман пӗрмай прожектор ҫавӑрттарап. Мана хирӗҫ унта отзывать тӑвать. Тепӗр ҫӗрте тепӗр точка самолетсене ҫӳреме пӗр пулӑшнӑ. Самолетсем час-часах вӗҫетчӗҫ-и? Аха. Унта плена лекнӗ самолетсене те лартнӑ ҫак Кипеч, Средний Кипеч аэродромӗнче аэродром питӗ ҫӳллӗ вышка тӑрӑнче пулнӑ. Пирӗн самолетсем прожектор ҫутипе каҫпа аэродрома анса ларнӑ. Тыткӑна илнӗ нимӗҫ летчикӗсемпе тӑшман самолечӗ вӗҫсе килни те пулнӑ. Летчиксене усене вӗсемпе туалета та мӗнпеле ҫисе кач охранӑпа иккенчен. Тепӗр ҫулталӑкран аэродрома урӑх хулана куҫарса кайнӑ. Анна Алексеевна вырӑнти больницӑра медсестрара ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑрҫӑран аманса килнисене, ял халӑхне сипленӗ. Фронтра йывӑр суранланнисене Канашри госпитале ӑсатнӑ. Сыватнӑ салтаксем тав сӑмахӗ калани ун чухне чи пысӑк савӑнӑҫчӗ, аса илет кинеми. Фронта та каяс тенӗ вӑл, анчах ӑна илмен. Вӑрҫа илсе каяс тесе связистӑм вызывать турӗҫ эп связьпе ним те пӗлмест мана. Яр передовойе медсестрой терӗм. Ямарӗҫ медсестрой, медсестра килӗ мар халь. Усене связист килӗ, эп связистпа ӗҫлеме пӗлмест ним те теп. Кашни ырӑ пулӑма хаклама, савӑнса пурӑнма сӗнет нушине нумай курнӑ Анна Алексеевна. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ялти халӑх пӗрмай ӗҫленӗ. Ҫӗнтерӗве ҫывхартас тесе вӑй хунӑ. Ҫимелли те, ӑшӑ тумтир те, атӑ пушмак та пулман. Крахмал пуҫтарма каппӑр, ҫӑпатисем ларса юлаҫ пылчӑк ҫине. Пӗрех утаппӑр. Крахмал пуҫтарса килетпӗр те, ҫӑваппӑр та. Ҫантан мӗнле тутлӑ пашалусем пӗҫерсе ҫиеттӗмӗр. Мӗнле тутлӑ пулатчӗ. Мӑянсем пайтах ҫинӗ, курӑк пайта-пайтах пулнӑ. Питӗ нумай ыррине пулман. Халь вара ҫак саманара вилес те килмест. Ҫампа ҫам пек нумай пулма пулӗ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн кӳршӗ ял каччипе фронтран таврӑннӑ паттӑрпа Гурий Федотовичпа пӗрлешнӗ. Кил-ҫурт ҫавӑрнӑ, виҫӗ ача ӳстернӗ. Ӗмӗрӗпех медсестрара тӑрӑшнӑ. Анна Алексеевна 96 ҫулта. Сӑмах май, Ӑвӑспӳрт Кипеч ял тӑрӑхӗнче вӑл ҫулӗпе чи асли. Пӗччен пурӑнать пулин те кулленхи ӗҫе хӑех тӑвать, пахча ҫимӗҫ ӳстерет, кил-ҫурта тирпейлӗхре тытать. Хӗрӗ ҫемйипе аякра мар пурӑнать. Вӗсем тӑтӑшах килсе ҫӳреҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Екатерина Янгалакова. Ыран Чӑваш Енре пӗрлехи диспансеризаци кунӗ пулать. Аса илтеретӗп, ӑна ҫынсене сывлӑхне тӗрӗслеттерме меллӗрех майсем туса парас тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Ҫак кун диспансеризаци тухма вӑхӑт ҫитнӗ кашни ҫын сывлӑхне тата ҫулне кура кирлӗ тӗрӗслевсем тума пултарать. Ҫакӑн валли участокри врач патне пымалла. Кам та кам вара хӑй вӑхӑтӗнче ӗлкӗреймен, вӗсен медосмотр тухма ирӗк пур. Кӑҫал пӗрлехи диспансеризаци кунӗсем кашни уйӑхӑн пӗрремӗш шӑмат кунӗнче пулаҫҫӗ. Больницӑсем ирхи саккӑртан пуҫласа 12-14 сехетчен ӗҫлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне диспансеризацие ӗҫ кунӗсенче каҫ кӳлӗм те пыма юрать. Ҫавӑн пекех саккунпа килӗшӳллӗн сывлӑха тӗрӗслеттерме пӗр канмалли кун илме ирӗк пур. Малалла ҫанталӑк пирки тата реклама ун хыҫҫӑн сирӗн саламлӑ ҫырусенчен йӗркеленӗ юратнӑран кӑларӑм эпӗ вара сыв пулашатӑп. Эфирта тӗл пуличчен.